لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا تصاوير. Yeɛni lmalayika n ṛṛeḥma ur d-keččment ara ɣer uxxam anida, ḥacakum, yella uṭarus, neɣ llan ttṣawer. Yeɛni, walakin ttṣawer d acu lmeɛna-ines? Mačči d les photos-ayi tura, les images-ayi tura, wa innama d ayen i yellan d lmujessamat, d les statues, d les statuettes. Ur d-keččmen ara lmalayika, walakin ḥetta d les statuettes-nni ma yella llant, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, Lkaɛba teččur d les statuettes, teččur d, walakin yettẓalla deg umkan-nni. Yeɛni, amkan i yellan yeččur d les statuettes, yella yettẓalla zzi-s, bal yettẓalla ɣer ɣur-s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṭer kulci d nniya, ur iweǧǧeh ara lɛibada i ttṣawer-nni, i ttaṣawir-nni, yebɣa ad d-iniɣ, yeɛni, laṣnam-nni i yellan akken zdaxel Lkaɛba, walakin yeẓẓul Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lmudda, yeɛni, n lbiɛta-ines tamezwarut ikkel, almend, yeɛni, n Lkaɛba, u ɣas a Ṛebbi ayen i yenha fell-as ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad yili din i yella, yeɛni, di Lkaɛba-nni. Wayi, awalen d ddalil. Tis snat, yeɛni, ad nini belli Ṛebbi lɛalamin mi d-yenna di Lqur'an: هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Ur ɣ-ixdim ara Ṛebbi, nettɛawad-it-id daymen, xaṭer nerra-d f sswal-ayi waqil yiwet tedwilt tɛedda yakan, a ccix. Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ur ɣ-iṣewwer ara, yeɛni, taɛebṭatin n tyemmatin-nneɣ d les clichés neɣ sufella n tewriqt neɣ, wa innama ixleq-aɣ Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, wa d afus, wa d aṭar, wa kada d aqerruy, lmujessem-ayi, yeɛni, yesɛa labɛad, yeɛni, s zdat, s deffir, s sufella, s wadda, yeɛni, leṭraf, kullec. Fa idan, mačči d lmeqṣud d l'image-ayi tura i iɛeksen akka am tinna n lemri. I tili lukan, yeɛni, ṣṣura teḥrem, ilaq lḥaǧa ara iḥerrem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d tamenzut, ilaq d axezzur ɣer lemri. Wa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa lemriyat, yesɛa lemri deg uxxam-is, u yesɛa fell-as ḥetta d dduɛa, ad ibedd zdat n lemri, lemri-nni irra-yas-d tteswira-ines, yeɛni amzun d la photo, kif kif, yeɛni, irra-yas-d tteswira-nni, u yeǧǧa-d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم كما حسنت خلقي فحسن اللهم خلقي. Idan ad nekkes deg lbal-nneɣ, xaṭer yettɛawad-d usteqsi-ayi bezzaf. Ncallah, kra wid i s-yeslan ad kksen di lbal-nsen belli tteswira-nni f acu i yenha Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli d tinna i d tteswira n wass-agi, xaṭi. Wa innama tteswira i yenha fell-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d la statue, yeɛni d ṣṣanam-nni akka, d ayen ara yilin, yeɛni d lmujessem. Wamma ayen illan tura d ttṣawra i tira, les photos, lɛakes, les ṣṣura, les ḍil, fa annect-ayi, am lemri, acemma ur yelli fell-as. Tura teqqim, tura ma yella matalan ṣṣura-nni zzi-s lḥaǧa matalan diri-tt, teffeɣ i ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, ad d-nini xaṭi, tayi txulef i ccṛeɛ. Idan tella ṣṣura ara nɛelleq i lḥiṭ, acemma ur yelli fell-as, tedda lwaḥid d ccṛeɛ. Tella ṣṣura yeṭnin la rubbama zzi-s lḥaǧa n diri, rubbama tiɛiryent neɣ ila axirih, tayi ad d-nini ur iǧuz ara ad tt-ixdem yiwen. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṭer la rubbama, tura i d-mmektaɣ yiwen lḥadit, tella Ɛica tesɛa yiwen n lizar akka-yi, tettɛelliq-it ɣer lǧiha n ṭṭaq, tettarra s-yes, yeɛni, texdem-it d ssetra i berra, ɣer lǧiha n ṭṭaq, txeddem-it dinna, umbeɛd yella yersem zzi-s, yeɛni, yiwen userdun yesɛa sin wafriwen. U yettẓalla almend-is, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettẓalla acḥal, acḥal tikwal. Armi d yiwen wass, yenna-yas a Ɛica, yenna-yas: "Kkes-iyi-t deg ssayi, xaṭer yettas-iyi-d di ṣṣalat." Fa idan, mačči d lmeɛna belli yeḥrem, belli tebṭel taẓallit, wa innama ijini Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken, yeɛni, ad iẓẓal taẓallit-ines s lxucuɛ bittamam. Yenna-yas: "Kkes-iyi-t deg lǧiha n lqebla." Umbeɛd mi t-id-tekkes Ɛica, ur s-tbeddel ara amkan, wa innama tekkes-it, tɛelli-t d tisumtiwin. Fa idan, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ayen i yeẓẓul akkenni i iɛedda, ur s-yenni ara: "A Ɛica, atan twexxdeḍ-iyi deg tẓallit-iw, ayen i iɛeddan merra i ẓẓulleɣ yebṭel." Idan, lazem ad nefhem wajh al-istidlal, a ccix. Wajh al-istidlal d iɛna faqat annu yettas-as-id, yeɛni yettxemmim, yettxemmim ṣṣura-nni, yettxemmim fell-as. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa huwa al-muṭalab annu ad iẓẓal taẓallit deg wacu yella lxucuɛ yekmel. صلوا كما رأيتموني أصلي. صلوا كما رأيتموني أصلي. Fa idan ma yella ṣṣura akka ɣer lǧiha n lqebla, d tilivizyu ɣer lǧiha n lqebla, ila axirih, yezmer yiwen, yeɛni, ad s-issexreb ciṭuḥ, yeɛni, lxucuɛ n tẓallit. Walakin ma yella ixeṭṭa i lǧiha-nni n lqebla anda ara yeẓẓal, acemma ur yelli fell-as, ẓẓal di texxamt-nni, walu kan ɛellqent, yeɛni, ttṣawer, taẓallit-im, ncallah, tṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Aseqsi i d-iteddun n gma-tneɣ Ɛebdelqader, daymen i Bgayet, madam kečč i Bgayet, daymen i Bgayet. Merḥba yes. Ur ṭṭix ara i Bgayet. Yenna-k, hal iṣeḥḥa belli win yellan d amsafer, yettvoyaji, iṣeḥḥa ad iteyemmem, ḥetta walaw llan waman? Iṣeḥḥa, a ccix. Iṣeḥḥa, ad iẓẓal s ttayemmum, bac ad iẓẓal s ttayemmum, s uẓru, s ublaṭ, s ṛṛmel, s wakal. S wakal, ḥetta walaw waman llan, llan, ẓer ma qerben ur qriben, lmuhim llan waman. Xaṭi, ɣas llan waman, u ɣas Ṛebbi zdat wasif i yella. Ɣas Ṛebbi xir Allah, yeɛni. Xaṭer Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala mi ɣ-d-icerreɛ, yeɛni, ttayemmum-ayi, ibder-d tlata n lasbab i wakken, yeɛni, ad yuɣal ttayemmum-ayi yessemḥ-it Ṛebbi. Yenna-d: "وإن كنتم مرضى أو على سفر، إن كنتم مرضى أو على سفر، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا." صدق الله العظيم. Idan, ibder-d Ṛebbi lɛalamin tlata n lasbab i wakken ad d-ifk ṛṛuxsa-yi n ttayemmum. Amuḍin. Amuḍin, ur yezmir ad yesteɛmel aman, ad t-ḍurren. Ad t-ḍurren, neɣ yugad ad t-ḍurren, ila axiri. Am akken yeḍra i uṣeḥbi-nni. Nɛam, i nɣan akken. قتلوه, i k-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم، قتلهم الله. Yella ssafer, wa d ssabab iman-is. Yella عدم وجود الماء. Ma yella, yeɛni, ssfer weḥd-s, ssfer weḥd-s, d ssebba i wakken ad teyemmeḍ. D ay yessixfif Ṛebbi fell-ak. Lḥemdullah, merḥba s ṛṛuxṣa. إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه, i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Idan, yebder-d Ṛebbi tlata n lasbab-agi. Lmeɛna-ines, mi ara yiliɣ d amsafer, walu kan llan waman, beṣṣeḥ yefka-yi-d Ṛebbi ṛṛuxṣa i wakken ad teyemmeɣ. Beṣṣeḥ lazem ad nbeyyen belli ssafer-agi yesɛa ccuruṭ, a ccix. Yesɛa tlata ccuruṭ i wakken ssafer-agi ad zemreɣ ad xedmeɣ zzi-s ṛṛuxaṣ merra. Teqsir ṣṣalat, ad ɛelleɣ lǧemɛa gar ṣṣalawat, matalan, ṭṭhur d lɛaṣer, lǧemɛa taqdim, neɣ matalan lmeɣreb d lɛica, kif kif. Lmuhim, wa ad rnuɣ ttayemmum-agi daɣenni, lazem tlata n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru ad yili mačči safer muḥerrem. Mawec meɛṣiya. Mawec safer meɛṣiya. Ad iɛṣu Ṛebbi. Ad iruḥ iteddu, ad iɛṣu Ṛebbi. Umbeɛd akin rju-d ad teyemmeɣ deg ubrid, rju. La, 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 la tuba ɛliha, xaṭi. Ulac. Ulac. Ccerṭ wis sin, ad yili d ssfer i yellan iḥedded-it Nnabi صلى الله عليه وسلم، مسيرة يوم وليلة, yeɛni. Yeɛni lmeɛna-ines tura, nekkni ngezm-it-id i lweqt-nneɣ, lɛulama akka i t-id-gezmen, nnan-d 85 kilomètres. Ccerṭ wis tlata, annu ad iɛelli yiwen nniya belli ad yeqqim deg ssfer-nni qell 4 ayyam. 4 ayyam. 20 ṣalat. 20 ṣalat. Ma yella yerna iɛell nniya, iɛell nniya si tazwara, yeɛlem belli ad yeqqim kter n 4 ayyam, ṛṛuxaṣ-agi merra ad tent-yexdem deg ubrid kan. Wamma mi ara yaweḍ ɣer wemkan, ur yezmir ad iqeṣṣer di ṣṣalat, ur yezmir ad tent-yejmeɛ, ur yezmir ad yexdem ttayemmum, yeɛni deg umkan n lwuḍu, anagar ma llant lasbab i ur tewqiɛ ara, walakin ahenta-ya ccuruṭ, yeɛni. وفي حالة ما إذا الشيخ netta yenwa belli ad yeqqim 4 ayyam, ama yewweḍ ɣer dinna, ilaq ad yernu 4 ayyam, 5 ayyam. Akkenni, maɛlic, nnan-d lɛulama ma yella ass yettafk-it i wayeḍ. Am ɣezwet Tabuk. Yusa-d yuɣal di 17 n yum. Yuɣal di 17 n yum. Umbeɛd yeqqim akken Nnabi صلى الله عليه وسلم yettqeṣṣir, yeɛni, di ṣṣalat. Fa idan, lmeɛna-ines, asmi ara tiliḍ ur teɛlimeḍ ara, teqqimeḍ ass neɣ yumayen, umbeɛd mazal ur d-tuqiḍ ara ccɣel-ik, umbeɛd terniḍ matalan ass neɣ yumayen, وهكذا, yezmer lḥal ad taweḍ alamma d ccher. ففي هذه الحالة, atan, yeɛni, tzemreḍ ad txedmeḍ ṛṛuxaṣ-agi merra. Idan, maḥell ccahid, yenna-d Ṛebbi lɛalamin, وإن كنتم مرضى أو على سفر. Yeɛni, atan ssafer iman-is d ssebba i wakken ad ɣ-irexṣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad nessexdem, yeɛni, ttayemmum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix. Daymen neqqim, iseqsiyen ṣḥab n Bgayet. Allah, merḥba yes. Tagi d tagnit-nsen. Bgayet telha. D ṛṛuḥ n Leqbayel, i d-yenna Crif Xeddam, ad irḥem Ṛebbi. Weltma-tneɣ Faḍila i Tezmalt testeqsay, nettat d wergaz-is, nekk daymen ticki ad d-yaweḍ aseggas lhijri, am ussan imezwura, ḍerru-yaɣ ugur ɣef temsalt usufeɣ n leɛcur, zzakat. Meɛna, yenna-ak nekkni, kul yiwen yesɛa taxriṭ-is, Yiwet ttṣerrifen deg-s, tayeḍ jemɛet. Jemɛet. Nniɣ-ak meḥsub tura nekkni nḥar. Dduklen, smeḥ-iyi a ccix bac ad fehmeɣ. Dduklen nettat d wergaz-is. Wergaz-is. Jemɛen lwaḥid. Lwaḥid. Kra ttṣerrifent. Mi kra ttṣerrifent, kra jemɛent. Inna-k tura amek, ma nessemlal-itent, balak ad yili lmebleɣ, ma nferreq. Ulac nniṣab. Ulac nniṣab. Inna-k tacerɛit d acu ara d-tini? Madhab Limam Malik a ccix, annu ma yella adrim yeddukul akka, yettruḥu d akeddus, fa, yeɛni, lmeɛna yesɛa ɛla ccuyuɛ, ma yella adrim ɛla ccuyuɛ, yeɛni cerken-t yiwen, sin, tlata, 100, medden, ila axirih, cerken ikkel zzig-s, umbeɛd yettwajmaɛ deg yiwen n wemkan, melken-t yakk, lwaḥid i t-melken akkenni, fahuwa yuzekka, akkenni yella ɛla ccuyuɛ. Yuzekka akken beddat. Yeɛni ur d-iqqar ara yiwen nekki amur-iw 20%, rju ṭṭer ad ẓreɣ acḥal i sɛiɣ, ma yella sɛeddaɣ nniṣab, neɣ xaṭi, wayi d taḥayul yellan ur t-irḍa ara, yeɛni, ccreɛ. Ma yella adrim yettwajmeɛ, ulac i kul yiwen nnṣib-is i yettferred s-yes, iruḥ ad ixdem s-yes neɣ kada, fa fi hadihi lḥala ad iqqim akken d akeddus. Idan ad yettwaḥseb nniṣab ɣef cci-nni akken d akemmali. Tura ma yella matalan 80 melyun neɣ 70 melyun, lukan ad nettbeṭṭuṭ matalan ɣef sin, ad tili 35, ur wwiṭen ara nniṣab, ala. Mačči akka ara yili leḥsab a weltma, wa innama madam tesdukkulem akkenni, yeqqim ɛla ccuyuɛ adrim-agi d akeddus, tmelkem-t jmiɛ di sin, idan deg lḥal-agi ad t-id-tzekkim, ad txedmem nniṣab, idan iɛedda i 39 melyun u 450 alef, akka a ccix? Akka. Aha, iɛedda, idan teṭṭef-it zzakat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Tura tikkelt-agi ad nuɣal ar Tizi Uzzu, merḥba. Gma-tneɣ Ɛebdelfaḍil iseqsay. Inna-k wwiɣ-d nniya ad xeṭbeɣ yiwet teqcict, yiwet teḥdayt. Walakin ttṛajuɣ melmi i iwulem, lweqt iwulmen. Wa ida bihi izwar-it yiwen, iruḥ ad tt-id-ixeṭṭeb, iɛedda, iruḥ, meḥsub, iḍal yewwi ḥetta balak imawlan-is. Mbeɛd ur s-rran ara lǧawab lɛayla-nni, hal dayen fkan-as neɣ mazal. Netta tusa-as-id lḥila deg uqerruy-is, yebɣa ad izwir win qbel ma s-rran, ad izwir. Qbel ma rran-as s lexbar. Mbeɛd, yella yiwen, balak iɣer cwiya tacerɛit yid-s, yenna-as ayen ara txedmeḍ akka tura, yeḥrem. Ur yettwaqbal ara di tcerɛit, yenna-k ḥareɣ d acu ara xedmeɣ tura. I tura ad s-nini ismeɛgez. Barakallahu fik. Truḥ ad s-tini, tura tacerɛit ad tt-igzem. Yuɛaqeb biḥirmani ɛla kulli ḥal. Ad s-nini, yeɛni, i gma-tneɣ-agi, xayru lbirri ɛajiluhu. Lukan d ili tezwart, yeɛni, si tazwara, u xemsa, yeɛni, leḥwayeǧ i yella yessetnatent Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lɛejlan, lɛajala min cciṭan. Umbeɛd, anagar xemsa n leḥwayeǧ, gar xemsa n leḥwayeǧ, yenna-yak tameṭṭut, zzwaǧ. Ma yella lbikr tewweḍ-d, yeɛni, i zzwaǧ, lɛali lukan ad ɣeṣben inexṭaben ɣer ɣur-s, ad tt-yefk baba-s daɣen akken, ma yella, lmuhim, ma yella ur tesɛi ara kra ara tt-imenɛen, yeɛni, ɣef zzwaǧ-agi, ur tesɛi lmeṣlaḥa deg zzwaǧ-agi. Tamsalt tis snat, tura a gma i k-id-iqqimen anagar ad traǧuḍ. Tura tzemreḍ, matalan, ad tessawḍeḍ lexbar akka s umeslay kan akka deg lebɛed akka belli leflani iqsed-d akka, balak ahat taqcict-agi, balak ahat deg lbal-is ur tqebbel ara amenzu-nni, wa k-itraǧu keččini. Walakin bac ad truḥeḍ kan akka-yi, tura deg lweqt-agi, inha Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d: "La yaxṭib aḥadukum ɛala xiṭbati axih." Acuɣer? Xaṭer ttwaɣayent lɛalaqat lijtimaɛiyya. Ttwaɣayent. Yezmer lḥal ad yekker umenɣi, ad tili qaṭiɛat raḥim, xaṣṣatan ma yella yefka-yak lḥal lɛebd-agi. Ur nessen acḥal, yeɛni, wallahi lɛaḍim, ar nessen xir Allah, yeɛni, lḥalat akka ḍrant deg liqrib, yeɛni, anida fiɛlan, yeɛni, amḥizwer-agi rubbama ɣef yiwet n teqcict akka, umbeɛd ad yeffeɣ wawal, wa yebɣa, wiyin yebɣa, wa kada, umbeɛd ad ruḥen ad zwiren wiyaḍ. Fa ad teḍru lxiṭba ɛla lxiṭba rubbama, wa tili qaṭiɛat ṛṛaḥim, walɛiyadu billah. D ayen f acu i yenha lislam, ur yebɣi ara ad tili qaṭiɛat ṛṛaḥim, ur yebɣi ara ad tili ḥetta qaṭiɛat n tegmat i ɣ-icudden ɣer lbaṭel, axaṭer ɣer taggara d atmaten deg ddin i nella. Idan, d acu i k-id-iqqimen a gma? Ad trajuḍ. Tura ma yella rran-as leǧwab, nnan-as xaṭi. Nnan-as ur neqbil ara, imir-nni iserreḥ webrid. Yerna ɣiwel. Incallah. Umbeɛd yerna ɣiwel, ɣiwel, qbel ad d-infu wayeḍ. Yeqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wamma tura di lweqt-agi, raǧu kan, Ncallah ad tili di lmektub-ik, ma yella yefka-yak-tt Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ar Bgayet. Gma-tneɣ Ɛebdelḥamid di Xerraṭa. Xerraṭa ar Bgayet i teṭṭaɛix a ccix. Inak yemmut baba-tneɣ waḥed n cehrayen-agi, yeǧǧa-d yiwet n ttrika, xerṣum d iṣurdiyen, ttrika hamma, i la banque, i la banque, meɛna ur tt-id-yejbid ara, mačči deg uxxam i yejmeɛ tadrimt-agi, inak waḥed n 400 melyun. Xaṭer ayagi i lbiɛ n tḥanut i yezzenz, inak waḥed n ɛamayen-agi. Baba-tneɣ-agi inak yettẓalla taẓallit mliḥ mliḥ, walakin tamsalt-agi n zzakat ur s-yerra ara lbal. Yeɛni iqqar-as kul ma iḍal isma ara wagi smaktin-t-id, iqqar-as ṣber cwiya, ur nernu i lebni, wagi d iṣurdiyen-agi n lebni, yerra-ten di rrif zeɛma i lebni. Inak hal iṣurdiyen-agi d-yeǧǧa akka tura 400 melyun-agi, yella deg-sen ayen ay yeffɣen d zzakat neɣ xaṭi? Ɛla barakatillah, tella zzig-sen zzakat a ccix, tella, madam yeqqar-ak ɛamayen aya, tella tura tili snat n zzakawat. Amek ara xedmen? Xaṭer mi ten-iṭṭef imir-nni, ad nini mazal ɛad imir-nni ɛad rubbama i yemlek, yeɛni, nniṣab, yezzi-d useggas fell-asen muṭalabit s zzakat, umbeɛd yezzi-d useggas iḍnin ma yella yemmut deffir, yeɛni, ad nini deffir n Muḥerrem, Muḥerrem ɣer tama-yi. Muḥerrem, niɣ di Ṣafar, matalan, niɣ di Rabiɛ al-Awwal, lmeɛna-ines teṭṭef-it, yeɛni, zzakat iḍnin. Twalaḍ a ccix? Yeǧǧa-d adrim-nni, ad t-zekkin snat tikwal, ad t-zekkin yiwet n tikkelt d areṭṭal ɣef baba-tsen, ad rren areṭṭal lḥeqq n Sidi Rebbi ɛezza wa jell, ودين الله أحق أن يؤدى أو يرد, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, areṭṭal n Sidi Rebbi d win i yessahlen d amenzu i wakken ad t-yerr bnadem. أحق أن يرد. Umbeɛd ad rnun ad t-zekkin madam, annu madam yeṭṭef-it. Tura lukan ad yili baba-tsen yemmut uqbel n Muḥerrem, atan ur t-id-teṭṭif ara zzakat. Ma yella ad beṭṭun ttrika, umbeɛd kul yiwen iqubel cci-ines. Hal ya tara ad t-yernu ɣer yedrimen-is ma yella yesɛa yakan nniṣab nettan, ad t-izekki ɣef leɛmer-is. Walakin ma yella baba-tsen yemmut, iɛedda Muḥerrem, xlaṣ, yeɛni iɛedda Muḥerrem, xaṭer nnumen lɣaci xeddmen zzakat deg Muḥerrem, idan ad ittusayal deg zzakat tis snat, ad t-zekkin tikkelt tamenzut, wa ad rnun ad t-zekkin tikkelt tis snat uqbel, yeɛni, ad t-bḍun gar-asen. Yeɛni ad menɛen baba-tsen, baba-tsen, ncallah, ncallah. Tura nettan, tura bac ad ncar akka, ad s-nini, yeɛni, i watmaten-nneɣ, adrim, mi ara t-id-tkeddseḍ, tkennzeḍ-it, والذين يكنزون, terriḍ adrim di rrif akka. Walukan tettumult ad tebnuḍ, tettumult ad taɣeḍ axxam, tettumult, madam ur t-id-tegriḍ ara, ad yuɣal, yeɛni, deg lmuɛamala-nni, lazem ad tɛelmeḍ belli teṭṭef-it, yeɛni, zzakat. Ad k-yeɛfu Rebbi. Amin, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi. Imseqsi aneggaru, d yiwen i d-yennan, bɣiɣ ad aɣeɣ yiwet, ad zewǧeɣ d yiwet teqcict akkenni, walakin yemma-s tugi. Umbeɛd, yemma-s netta neɣ yemma-s netta, netta, uqcic-agi, tenna-yas xaṭer tagi, tagi tebɣiḍ akken, neɣ ṭṭameɛ ad tt-taɣeḍ, neɣ ad tzewǧeḍ yid-s, Lislam, tineslemt ur tqebbel ara ad tzewǧeḍ yid-s. Acu, mbeɛd mi yesteqsa, yenna-yas xaṭer yemma-s teqcict-agi, teṭṭeḍ أرضعت أمها منذ أكثر من 40 سنة. 40 sna meqbel teṭṭeḍ yemma-s. Dagi nak, mbeɛd tamsalt, amek, asufeɣ-ines i 3 dqayeq, neɣ 2 dqayeq. Allah ibarek. Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala yenna-d, yeɛni, حرمت عليكم أمهاتكم, armi yewweḍ-d yenna-d, وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. Fa ibeyyen-d Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala tayemmat i tuṭṭḍa, ibeyyen-d, yeɛni, uletma-s n yiwen i tuṭṭḍa, ayen i ɣ rraḍaɛa. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: يحرم بالرضاع ما يحرم من النسب. Yeɛni asmi ara yewwet, neɣ yiwen uṭufan, neɣ taṭufant teṭṭeḍ ɣer yiwet n tmeṭṭut, ad tt-id-neddem, ad tt-nger ɣer daxel twacult n tmeṭṭut-nni, ad uɣalen, yeɛni, dderya n tmeṭṭut-nni d atmaten-is merra. Ad yuɣal argaz n tmeṭṭut-nni d baba-s i tuṭṭḍa, wa hakada, yeɛni am wakken ncekkel-d tawacult tajdidt, yeɛni am lḥala-agi tura, idan tayi ad s-nini ur teḥrim ara fell-ak. Acuɣer? Xaṭer yemma-s n tmeṭṭut-ayi, n teqcict-ayi tebɣiḍ ad txeṭbeḍ akka-yi, yemma-s d yelli-s n yemma-k. Teṭṭeḍ ɣer yemma-k, teṭṭeḍ ɣer yemma-k. D yelli-s n yemma-k, taqcict-ayi. D acu-yas tamɣart n yemma-k keččini? D jidda-s, d setti-s, neɣ d nanna-s, kul yiwen amek iqqar, kul, yeɛni, d lǧedda. Am akken d yelli-s xalti-k ad taɣeḍ. Barakallahu, d yelli-s weltma-k. Am akken d yelli-s weltma-s, ara ya. Anɛam, ih. Am akken d yelli-s weltma-s. D acu i ak-tt-idan taqcict-agi? D yelli-s weltma-k min rraḍaɛa. Hal ya tara yiwen yezmer ad yaɣ yelli-s weltma-s min nnasab? Yeḥwaǧ ara lǧawab. Yeḥwaǧ ara lǧawab, yeɛni, d lmaḥarim-ines. Wa kadalika d lmaḥarim i tayi, liannu yeḥrumu, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeḥrumu birraḍaɛ ma yeḥrumu min nnasab. Idan kra yellan d rraḍaɛa, lazem ad ncekkel fell-as akkagi, ḥawaliha, ad ncekkel, yeɛni, yiwen n nnasab d ajdid. Yeɛni, ilaq tura yiwen ad yeḥbes si tizi n wass-a bac ur nettaweḍ ara ar lexsara tameqqrant. Ǧeɛl-itt min lmaḥarim-inek, taqcict-nni. Tayella ilaq tura yiwen ad yeḥbes si tizi n wass-a bac ur nettaweḍ ara ar lexsara tameqqrant. Ǧeɛl-itt min lmaḥarim-inek, taqcict-nni. Tayella, yeɛni, am akken d yelli-s weltma-k taḥeqqanit deg idammen. Kif kif, d yelli-s weltma-k deg tuṭṭḍa. Anɛam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ncallah. Yeɛni, am akken d yelli-s weltma-k taḥeqqanit deg idammen. Kif kif, d yelli-s weltma-k deg tuṭṭḍa. Anɛam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Sṭuqqet-d kan teswalat n Ǧahina n Bgayet. Aytmaten, akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt, daymen asmekti, l'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil ledwar i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Wa ɛalaykum ssalam.